Bonjour mes amis, enchanté de vous voir. Commençons notre leçon. Unité 7, leçon 68. Les vacances, leçon 5. Це лексичне заняття бонусне із більш складною лексикою. Я впевнена, що на 5-му занятті розділу ви вже зможете дати розгорнуті відповіді на такі питання. Quelle saison préférez-vous? Quel temps fait-il en été? Quel temps fait-il au printemps, en automne, en hiver? Пригадаємо деяку лексику, яку ви можете використовувати, відповідаючи на ці питання. Quel temps fait-il? Гарна погода. Il fait beau. Погана погода. Il fait mauvais. Тепло, жарко, спекотно. Il fait chaud. Занадто спекотно, дуже спекотно. Il fait trop chaud. Найспекотніше. Il fait le plus chaud. Холодно. Il fait froid. Дуже, занадто холодно. Il fait trop froid. Сонячно. Il y a du soleil. Світить сонце. Le soleil brille. Небо блакитне. Le ciel est bleu. Йде дощ. Il pleut. Дощ, дощить. Il y a la pluie. Дощ холодний. La pluie est froide. Вітряно. Il fait du vent. Шторм, буря. Il y a une tempête. Туман. Il y a du brouillard. Трішечки узагальнимо ваші знання. Pour parler du temps. Щоб розповідати про погоду. Pour parler du temps. Les saisons. Le printemps, l'été, l'automne, l'hiver. Якщо ми хочемо сказати восени, влітку, au printemps, але en été, en automne, en hiver. Le beau temps, гарна погода. Il fait beau, il fait chaud. Il fait du soleil, le soleil est bleu. Le mauvais temps, il fait mauvais, il fait froid. Стосовно дощу, la pluie. У теперішньому часі il pleut. Вчора йшов дощ. Hier, il a plu. Il a plu. Пасе композе дієслова. Il a plu. Йшов дощ. Завтра, майбутнє. Demain, il va pleuvoir. Pleuvoir. Це початкова форма цього дієслова. Pleuvoir. Il pleut. Il a plu. La neige. Сніг. Il neige. Йде сніг. Минулий час. Hier, il a neigé. Il a neigé. Майбутнє. Demain, il va neiger. Il va neiger. Тут простіше, бо дієслово neiger першої групи має закінчення «er». Il va neiger. Сьогодні я вам запропоную розглянути кілька текстів за нашою темою з дуже цікавою та різноманітною лексикою, бо ваше мовлення повинне бути забарвлено яскравими, неодноманітними словами. Отож, під час заняття ми з вами знайомимось із текстами, читаємо та робимо переклад, роблячи увагу на лексиці. Зосереджуйтесь на нових словах та виразах та намагайтеся їх запам'ятовувати.
Після заняття ви вимикаєте звук відео та самостійно ще раз читаєте та перекладаєте всі ці тексти. Отож, ми будемо розмовляти про сезони, різні сезони року, використовуючи знайомі слова та додаючи нові. Починаємо. Commençons. Зима – це чудовий сезон. L'hiver, c'est une saison merveilleuse. Йде сніг, є чудові сніжинки. Il neige. Il y a de jolis flocons de neige. Можна кататися на лижах та на санчатах. On peut faire du ski et de la luge. Можна ліпити сніговика. On peut faire un bonhomme de neige. Взимку холодно. En hiver, il fait froid. Запам'ятовуємо новий вираз. Une saison merveilleuse. Дивовижний, чудовий, merveilleuse. Merveilleuse. Une saison merveilleuse. Le printemps, c'est une saison magnifique. Une saison magnifique – це синонім, перекладається також чудовий, приголомшливий. Le printemps est une saison magnifique. Сніг тане, там яка погода. La neige fond et il fait doux. La neige fond et il fait doux. Коли гарний день, небо чисте. Quand il fait une belle journée, quand il fait une belle journée, le ciel est clair. Le ciel est clair. Тобто, ми казали le ciel est bleu, le ciel est gris, додаємо le ciel est clair. Небо чисте, світле, clair. Слова нові. La neige fond, fond, тане. Il fait doux. М'яка погода. Il fait doux. Il fait une belle journée. Гарний день. Il fait une belle journée. Le ciel est clair. Le ciel est clair. Quand le temps se dégrade, коли погода псується, погіршується. Quand le temps se dégrade, le ciel est couvert. Le ciel est couvert. Небо затягнуте хмарами. Le ciel est couvert. Il y a des nuages. Є хмари. Il y a des nuages. Ще раз. Quand le temps se dégrade, le ciel est couvert. Il y a des nuages. Le temps se dégrade. Le ciel est couvert. Il y a des nuages. Коли багато дощить, є повені. Повені. Quand il pleut beaucoup, il y a des inondations. Des inondations. Il y a des inondations. Повені. Des inondations. Річки розливаються. Les fleuves débordent. Débordent. Вам знайоме слово bord, берег, bord, déborde. Виходять за берег. Déborde. Розливаються. Et font de gros ravages. Et font de gros ravages. Завдають великих збитків. Font de gros ravages. Ще раз читаємо текст. Quand il pleut beaucoup, il y a des inondations. Les fleuves débordent et font de gros ravages. Des inondations, повені, inondations. Les fleuves débordent, font de gros ravages. Font de gros ravages. Quand il y a simultanément du soleil et de la pluie, on voit un arc-en-ciel. Simultanément. Одночасно. Повторіть кілька разів. Simultanément. Simultanément. Un arc-en-ciel. Веселка. Un arc-en-ciel.
Quand il y a simultanément du soleil et de la pluie, on voit un arc-en-ciel. Веселка. Un arc-en-ciel, одночасно, simultanément. Коли починається буря, quand l'orage éclate, чутно удари грому, on entend des coups de tonnerre. Удари грому. Та можна побачити блискавки. On voit des éclairs. Ще раз це речення читаємо. Quand l'orage éclate, on entend des coups de tonnerre et on voit des éclairs. Але увага! Mais attention, увага! Не ставайте під деревами під час штормової погоди. Ne vous mettez pas sous un arbre pendant un temps orageux. Ne vous mettez pas sous un arbre pendant un temps orageux. Ще раз переглянемо слова. Temps orageux, штормова погода. Temps orageux. Un orage. L'orage éclate. Des éclairs. Des coups de tonnerre. Після бурі є калюжі та грязь. Après l'orage, il y a des flaques et de la boue. Après l'orage, il y a des flaques et de la boue. Des flaques, калюжі, des flaques. La boue, грязь, la boue. Гарна погода змінює дощ. Le beau temps succède à la pluie. Небо очищується. Le ciel s'éclaircit. Ви бачите однокореневе слово clair – світлий. Le ciel est clair. S'éclaircit. Очищується, освітлюється. Et on voit le soleil à travers les nuages. Можна побачити сонечко через хмари. Ще раз. Après l'orage, il y a des flaques et de la boue. Le beau temps succède à la pluie. Le ciel s'éclaircit et on voit le soleil à travers les nuages. Цей текст насправді невеликий, але подивіться, скільки речень нових я для вас виписала. Прочитаємо їх ще раз, одночасно без перекладу. Une saison merveilleuse. La neige fond. Il fait doux. Il fait une belle journée. Le ciel est clair. Le temps se dégrade. Le ciel est couvert. Il y a des nuages. Il y a des inondations. Les fleuves débordent. Font de gros ravages. Simultanément, un arc-en-ciel. Le temps orageux. Un orage. L'orage éclate. Des éclairs. Des coups de tonnerre. Il y a des flaques. Il y a de la boue. Succède. Le ciel s'éclaircit. À travers. На перший погляд здається забагато, але перечитавши кілька разів цей текст, всі слова запам'ятаєте обов'язково.
Я об'єднала всі речення, які зараз ми читали. Читаємо ще раз цей текст повністю, не зупиняючись одночасно. Le printemps, c'est une saison magnifique. La neige fond et il fait doux. Quand il fait une belle journée, le ciel est clair. Quand le temps se dégrade, le ciel est couvert, il y a des nuages. Quand il pleut beaucoup, il y a des inondations. Les fleuves débordent et font de gros ravages. Quand il y a simultanément du soleil et de la pluie, on voit un arc-en-ciel. Quand l'orage éclate, on entend des coups de tonnerre et on voit des éclairs. Mais attention, ne vous mettez pas sous un arbre pendant un temps orageux. Après l'orage, il y a des flaques et de la boue. Le beau temps succède à la pluie. Le ciel s'éclaircit et on voit le soleil à travers les nuages. Перечитайте цей текст кілька разів та відтворіть його по пам'яті. Тренуйтеся. Ми обговорили з вами зиму, весну, а зараз поговоримо про літо. Працюємо так само. Répétez chaque phrase après moi. Ще один синонім. Une saison splendide. Подивіться, splendide. Чудовий сезон. Une saison splendide. L'été, c'est une saison splendide. Тепло, сонячно. Il fait chaud, il y a du soleil. Всі на канікулах. On est en vacances. On est en vacances. Можна засмагати та купатися. On peut se bronzer et se baigner. На березі моря можна будувати замки з піску та збирати молюсків. On peut faire des châteaux de sable et ramasser des coquillages. Ще раз прочитаємо останнє речення. Au bord de la mer, on peut faire des châteaux de sable et ramasser des coquillages. Запам'ятайте ще одне слово splendide. Une saison splendide. L'automne, осінь. L'automne, c'est une saison superbe. C'est une saison superbe. Чудовий сезон. Superbe. Il ne fait pas chaud. Не тепло. Il ne fait pas chaud. Температура знижується. Les températures baissent. Les températures baissent. Листя кружляє, а потім лягає на землю. Les feuilles tournoient. Les feuilles tournoient, puis se posent. Puis se posent. Слова. Une saison superbe. Les températures baissent. Les feuilles tournoient. Se posent. Texte. L'automne, c'est une saison superbe. Il ne fait pas chaud. Les températures baissent. Les feuilles tournoient, puis se posent. Восени багато дощить. En automne, il y a beaucoup de pluie. Il y a beaucoup de pluie. Похмуро. Il fait gris. Il fait gris. Треба мати парасольку. Il faut avoir un parapluie. Un parapluie. Запам'ятайте. Похмуро. Il fait gris. Il fait gris. Іноді буває жахлива погода. Parfois, il fait un temps affreux. Affreux. Un temps affreux. Жахлива погода. Il fait un temps affreux. Il fait froid et il y a du vent. Il fait froid et il y a du vent. Прохолодно та вітряно. Il faut faire attention s'il y a un brouillard épais. Un brouillard épais. Густий туман. Треба бути уважним, якщо густий туман. Il faut faire attention s'il y a un brouillard épais. Un brouillard épais. Toutes les saisons sont belles. Toutes les saisons sont belles. Всі сезони гарні.
Можна ще додати à mon avis, на мою думку. À mon avis, toutes les saisons sont belles. Слова un temps affreux, s'il y a, якщо є, s'il y a. Un brouillard, туман, un brouillard épais. Отож, toutes les saisons sont belles. Всі сезони гарні. Toutes les saisons sont belles. Прочитаємо синоніми, які ми зустріли стосовно цих сезонів. Une saison superbe, splendide, merveilleuse, magnifique. Magnifique, merveilleuse, splendide, superbe. Superbe, splendide, merveilleuse, magnifique. Toutes les saisons sont belles. Проглянемо вирази та слова з другої частини тексту. Les températures baissent. Les feuilles tournoient. Se posent. Il fait gris. Il fait un temps affreux. S'il y a. Un brouillard épais. Une saison splendide. Прочитаємо другу частину тексту про літо та осінь повністю. Читаємо разом. L'été, c'est une saison splendide. Il fait chaud, il y a du soleil. On est en vacances. On peut se bronzer et se baigner. Au bord de la mer, on peut faire des châteaux de sable et ramasser des coquillages. L'automne, c'est une saison superbe. Il ne fait pas chaud. Les températures baissent, les feuilles tournoient puis se posent. En automne, il y a beaucoup de pluie. Il fait gris. Il faut avoir un parapluie. Parfois, il fait un temps affreux. Il fait froid et il y a du vent. Il faut faire attention s'il y a un brouillard épais. Toutes les saisons sont belles. Після того, як ви попрацюєте з текстом, пропоную виконати 3 вправи самостійно. Перша вправа – Exercice 5. Complétez les phrases avec un mois ou une saison. Тобто, треба додати назву місяця або сезону у речення. Для того, щоб зрозуміти, що додати, вам, звичайно, треба спочатку перекласти кожне речення. Exercice 6. Dites de quoi on parle. Скажіть, про що йде мова. Використовуйте такі слова. Du brouillard – туман, de la foudre – про блискавку, des étoiles – про зірки, du verglas – ожеледицю, зливи, du froid – про холод, de la sécheresse – про засуху, de la chaleur – про спеку, des nuages – про хмари. Ви, звичайно, читаєте речення, перекладаєте, а потім кажете «de quoi on parle», про що йде мова. Нові слова, навіть у вправі. La foudre – блискавка, la foudre. Le verglas – ожеледиця або зливи, le verglas. La sécheresse – засуха, la sécheresse. La chaleur – спека, la chaleur. Отож, ви бачите, тема здається на перший погляд простою, але нові слова все з'являються і з'являються. Намагаємось їх використовувати у реченні щодня, дивлячись у вікно, дивлячись прогноз погоди, для того, щоб запам'ятати їх. Exercice 7. Теж для самостійної роботи. Décrivez votre saison préférée. Зробіть опис вашого улюбленого сезону. Utilisez les mots nouveaux. Utilisez. Використовуйте. Utilisez les mots nouveaux. Нові слова. Écrivez votre récit. Запишіть вашу розповідь, а потім, звичайно, відтворіть її. Для того, щоб максимально використати всю можливу лексику щодо вашого улюбленого сезону, перегляньте попередні заняття цього розділу, щоб пригадати слова. Devoir et leçon. Отож,
Завдання ваше вам зрозуміле. Попрацювати з текстами, з новою лексикою, виконати вправи та, звичайно, скласти розповідь про найулюбленіший сезон року. Все дуже просто, все залежить від вашої наполегливості. Ревізіон – відповіді до вправ заняття. Екзерсіс 5. Я обожнюю сніг. Саме тому зима – це мій улюблений сезон. J'adore la neige, c'est pour ça que l'hiver est ma saison préférée. Літо – це найкращий сезон, тому що не потрібно ходити до школи. L'été, c'est la meilleure saison parce qu'on ne va pas à l'école. У вересні повертаються до школи після великих канікул. On rentre à l'école après les grandes vacances au mois de septembre. Мені подобається весна, тому що я обожнюю квіти. J'aime le printemps parce que j'adore les fleurs. Восени дощить часто. En automne, il pleut souvent. Для мене Різдво – це найкращий період місяця грудня. Pour moi, Noël est la meilleure période du mois de décembre. Екзерсіс 6. Вони блищать у небі. Elle brille dans le ciel. Des étoiles. Автівки дуже обережні, коли він є на дорогах. Les autos sont très prudents quand il y en a sur les routes. Це, звичайно, du verglas. Іноді вона вражає дерева. Parfois, elle frappe des arbres. C'est la foudre. Ми страждаємо від нього взимку. On en souffre en hiver. C'est le froid. Коли він густий, потрібно бути уважним. Quand il est épais, il faut faire attention. C'est le brouillard. Вони є у небі, коли небо похмуре. Il y en a dans le ciel quand le ciel est couvert. Ce sont des nuages. Якщо погода суха, це може бути драматично. Si le temps est sec, elle peut être dramatique. C'est la sécheresse. Сподіваюсь, ви впоралися з усіма завданнями, а я чекаю вас обов'язково на наступному занятті. Буде цікаво. À bientôt, mes amis. Je vous attends.